Madzulo abwino alero lachitatu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC muli ndine Amin Musa ndi mzangayu Tauson Kamalata. Kumapoyamba nayi mitu yake. Komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona za ulimi yati ndiyokhudzika ndi kulephera kupanga phindu kwa mabungwe ogawa madzi a Water Board. Chionetsero cha zamalonda cha chaka chino chiyamba mawa pa bwalo lachiwiri Trade Fair mu mzinda wa Blantyre. Ndipo luso la makono kupanga zinthu lomwe mu Chingerezi likudziwika kuti Artificial Intelligence AI lasintha kachitidwe ka zinthu pa dziko lonse kuphatikizapo mayimbidwe. Munkhani yathu yoyamba, komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona za ulimi ndi mthirira yati ndiyokhudzika ndi kulephera kupanga phindu kwa mabungwe ogawa madzi a Water Board chifukwa choti madzi ambiri amangotayika. Wapampando wa komiti a Anthony Kamoto ndiwo anena izi pomwe komiti yawo imakambirana ndi unduna oona za ulimi ndi mthirira ndi chitukuko cha madzi. Padali pano mlembi wa unduna oona za madzi Erica Maganga wati undunawu wayamba kale kukambirana ndi mabungwe ogawa madziwa pa nkhaniyi. Catherine Banda walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Lonjezo Msodoka. Madzi omwe amangotayika amabungwe ogawa madzi a Water Board atakuyambira pa 28 kufikira pa 50% mwa madzi omwe mabungwewa amapanga, ndipo zikuchititsa kuti mabungwewa azipitirira kusapanga phindu. Wapampando wa komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona za ulimi a Anthony Kamoto ati izi ndi zodandaulitsa kamba kuti anthu akupitirira kuvutika kupeza madzi, chonsecho madzi ena amabungwe ogawa madziwa akumangotayika. Iwo ati ndikoyenera kuti adindo azika ndalama zochuluka ku ntchito za chitukuko cha madzi pofuna kukonza mavutowa, komanso atagwira ntchito limodzi ndi boma pokonza mavutowa. Zodandaulitsa kuona kuti mizinda mwathu madzi mulibe. Blantyre Water Board in the west madzi kulibe. You talk of Lilongwe Water Board, the same problem. Northern Region Water Board. So mabodi athu madzi ambiri akungotayika. Koma mutafufuza atitayankhula nawo matuza kuti most of it is due to vandalism. Mlembi wamkulu wa unduna wa zaulimi a Erica Maganga ati madzi amabungwe ogawa madzi a Water Board omwe akumangotayika akusokoneza ntchito za mabungwewa. Amaganga ati undunawu unauza kale mabungwewa kuti apereke ku undunawu malipoti a ndondomeko zomwe mabungwewa achite pofuna kuthana ndi vuto lotayika kwa madzi, ndipo mabungwewa anaperekanso malipotiwo ku undunawu. Kuonjezerapo ati zipangizo za madzi zakale, umbava komanso kuononga zipangizo za madzi ndi zina zomwe zikuchititsa kuti madzi azingotayika, ndipo ati boma likuchilimika kukonza mavutowa. Madzi amene amatayika ma Water Board akakupanga madzi aja amene maichana na revenue water njayikulu kwambiri. Mama katengera ma Water Board ngati Blantyre Water Board amene na revenue water yawo imafika mpaka 50%, kusangiza kuti madzi amene amapanga oti anthu amwe awagwiritse ntchito zosiyanasiyana kani ma factory 50 half amadzi amene amakhala kutayika. Zimene zinthu zodandaulitsa kwambiri feke ma Water Boards wande kuti akuvutika kupanga madzi kononga ndalama kwa madzi akungotayika. Iyi ndi nkhani imene unduna wathu wakhala unduna wathu akukambirana kwa nthawi yayitali ndi ma Water Boards. Mwazina undunawu wati ukuchita zitukuko za madzi monga ntchito za Malawi Watershed Services Improvement MWASIP, za mathanki amadzi akuntchisi, damu la Kholongo, ntchito za madzi kumakanjira ndi yotenga madzi ku nyanja kusalima kupita ku Lilongwe mwazina. Catherine Banda, MBC, Lilongwe. Nduna yoona za ntchito ndi luso losiyanasiyana George Gona yati boma ladzipereka polimbikitsa maphunziro aluso komanso mwayi wa ntchito za manja mdziko muno. Achigona ayankhula izi pamene amayendera ntchito yomanga malo ophunzirira ukadaulo okonza njinga za moto pa sukulu ya luso la ntchito za manja yakasama m'boma la Chitipa. Joseph Mbuyi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Blessings Gondwe. Pa ulendo wawo ndunayi inayamikira mmene ntchito yomanga malowa ikuyendera, ngakhale kuti poyamba panali zovuta zina. Komabe kampani yomwe ikugwira ntchitoyi inatsimikizira ndunayi kuti ntchitoyi itha pa nthawi yomwe anagwirizana. Achigona analimbikitsa anthu omwe ali kale ndi luso la ntchito za manja
kuti achite maphunziro pa sukuluyi kuti akhale ndi zipaso zovomerezeka zomwe zitha kuwathandiza kutukula luso lawo komanso kukhala kosavuta kulembedwa ntchito kapena kupeza mwayi wa bizinesi. Ndunayi inatinso zimenezi zikugwirizana ndi cholinga cha boma chofuna kulemba ntchito aluso okwana 1 miliyoni zomwe zithandize kuti akhale ozidalira okha pa chuma. Takhutira ndi mmene ntchito ikuyendera ngakhale kuti panali zotsamwitsa zina komabe tikukhulupirira kuti akontrakta atitsimikizira kuti ntchito imeneyi ayimaliza mu nthawi. Mkulu wa pasukuluyi Akondwani Ilongo anati ntchito yomanga nyumbayi ikatha ndi kuyamba kugwira ntchito zizathandiza eni njinga za moto m'boma la Chitipa kuti azizapeza thandizo la katswiri ophunzira bwino pokonza njinga za moto. Ntchito imene ikupangidwa pano yomanga nyumba yophunziramo za ukadaulo okonza njinga za moto itithandizira koposa chifukwa chonena kuti kuno ku Chitipa anthu ambiri amadalira njinga za moto zimene zimatchulidwa kuti kabaza, koma kulibe anthu ambiri amene ndi upangiri okonza njinga imene ikati iwonongeke. Ndeti takhala pasi tidaona kuti zabwino kuti tipeze kosi imene titaumaphunzitsa vana wathu mu upangiri okonza njinga za moto ngati zimenezi. Mfumu yaikulu Maulambya ya mbomali inayamikira boma chifukwa chopitiriza kuthandiza sukulu za luso la manja. Ana akachokera ku secondary schools akamaliza sukulu ambiri amatera panjira sakala ndi mwayi kopita kuma higher colleges, ndi kuti boma likuvika chidwi choncho ku technical school ngati ayaya. Ine ngati gogo kukhala kwa sukulu ine ili mmalo mwanga ndinawosangala kwambiri ndi makondwera. Ntchito yomanga nyumbayi ikuthandizidwa ndi banki ya dziko lonse World Bank kudzera ku bungwe la Tiveta ndipo ikuyembekezeka kutha pofika mwezi wa Juni chaka chino. Mulembi wamkulu ku nduna ozifalitsa nkhani a Harold Msusa auza ogwira ntchito ku bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC kuti adzigwira ntchito yawo mwaukadaulo ngati wireless imene ikutumikira anthu onse mdziko muno. Msusa ayankhula izi ku Mzuzu pamene amaonetsa a Brian Banda omwe ndi mkulu watsopano wa MBC kwa ogwira ntchito ku bungweli mchigawo cha Kumpoto. Hassan Phiri walemba ripoti ili. Mawu ake kwa ogwira ntchito ku MBC ku maofesi akukaning'ina mu mzinda wa Mzuzu, mulembi wamkulu ku nduna wa zofalitsa nkhani a Harold Msusa ati wireless za MBC zikuyenera zigwira ntchito zake zofalitsa mauthenga mwaukadaulo. Iwo atinso kupyolera m'masomphenya a Malawi 2063 undunawu uwonesetsa kuti dziko la Malawi likutukuka m'magawo onse kuphatikizapo njira zofalitsira mauthenga. Msusa ati wireless za MBC zili ndi ntchito yayikulu podziwitsa anthu mfundo zaboma, kugwiritsa ntchito anthu odziwa bwino ntchito yawo komanso zipangizo zogwirira ntchito zamakono pofalitsa mauthenga. Kaning'ina ili pa center ponena kuti ifalitse kwa anthu ndipo iwaunikire anthu inene zambiri za kuno kumpoto, zitukuko, nyanja, mapiri ndi zina zote chikhalidwe cha kuno tiyuze kaning'ina kunena kuti ikhale yonena kuti ipereke mauthenga amene. Komanso takambirana nda DG ndi management kunena kuti kaning'ina studio ikuyenera kunena kuti ipangidwe renovate, ipezoti ikonzedwe ikhale nayonso yapamwamba kuno kuti dzitha kuchita zimene ikuyenera kuchita. Atuza maplani osiyanasiyana afuna panga metro station zonsezo zikwanitsidwe mkamnthawi kochepa fino kuti nthawi sikutidikira anthu akuyenera kumva chimene chikuchitika m'Malawi muno. Paulendowu Msusa anaonetsa mkulu watsopano wa bungwe la MBC a Brian Banda kwa anthu ogwira ntchito ku MBC mchigawo cha Kumpoto. Ndipo m'mawu awo a Banda ati chigawo cha Kumpoto ndi dera lofunikira kwambiri, kotero kukufunika kuwapatsa zipangizo zamakono zimene zimafunikira kuti anthu adzigwira ntchito mwaufulu. MBC imalandira ndalama kuchokera ku boma ndi zimene timagwiritsira ntchito, so nkofunika kunena kuti tizigwiritse ntchito bwino ndalama zimenezo komanso tiatumikira Malawi wonse posatengera kuti ali region yanji. Nditi manenanso kunena kuti kukhala Kumpoto sikuti chiwoneke ngati kuti ndi chinthu choti mwina tawataya anthu ayi. Boma la Mutharika laika chidwi kwambiri pa zochitika za Kumpoto. Mulembi wamkulu ku nduna wazofalitsa nkhaniyo pamodzi ndi mkulu wa MBC a Brian Banda anagwiritsa ntchito mwayi wawo mchigawo cha Kumpoto kuyenderanso ena mwa matransmitter kuphatikizapo ya kumsongwe mu mzinda wa Mzuzu. Hassan Phiri, MBC, Mzuzu.
Boma lapempha anthu mdziko muno kuti azionetsetsa kuti akutsatira milingo yoyenera ya zinthu chifukwa ndi njira imodzi yothandiza pa chitukuko cha dziko lino. Mlembi wamkulu ku nduna wa zamafakitale Bright Molande anena izi ku Blantyre pamwambo okumbukira ntchito za milingo pa dziko lonse. Charles Pensulo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Zaka zoposa 150 zapitazo maiko anagwirizana kuti pakhale njira yabwino yoyezera milingo ndi cholinga choti pakhale kukhulupirirana pa malonda potsatira malamulo okhudza malonda. Njirayi, metrology mchingerezi, imathandiza kuti pazikhala milingo yoyenerera pa katundu komanso zinthu zina. Mlembi wamkulu ku nduna wa zamalonda Bright Molande anapempha anthu mdziko muno kuti azionetsetsa kuti akutsatira ndondomeko zovomerezeka pa milingo zomwe ati zingapititse patsogolo ntchito za malonda komanso chuma cha dziko lino. Ifeyo ngati dziko tili ndi njira zimene timaonetsetsa kuti tikutsatira milingo yofanana ndi dziko lonse. Zimene zinzofunika kwambiri chifukwa zimathandiza kuti ngati dziko tidzikhulupiriridwa. Ngati milingo yathu sili bwino sitingakhulupiriridwe. Bungwe lona za milingo mdziko muno la Malawi Bureau of Standards MBS ndilo limatsogolera mwambowo. Ndipo mkulu wa bungweli Simon Mandala anati apitiriza kuonetsetsa kuti anthu mdziko muno kuphatikizapo amalonda akutsatira milingo yoyenerera. Ife kugada biro taona zimene timatapatseka mapampu amene kuonetsetsa kuti anthu atetezeke komanso business iziyenda mu ndondomeko zake. So pempho ndi kwa Malawi wonse kuti tiyeni tikhale ndi chidwi pa nkhani ya milingo. Mmodzi mwa anthu omwe anali nawo kumwambowo ndi Bright Lipenga yemwe amagwira ntchito ku bungwe la Malawi Liverpool Welcome Trust. Alipenga anati kutsatira milingo yoyenerera kungathandizenso kupulumutsa miyoyo. Zipangizo zimene timagwiritsa ntchito pomuyeza munthu kuti tidziwe matenda kuti akudwala chani, inde angakhalenso popereka thandizo limene kuti kaya ndalama mankhwala kaya ndilongofuna kungomuonika kuti thupi likupanga bwanji. Zonsezo ndithu zimafunika zokuti abungwe limeneli aziyeze kuti zikugwira ntchito bwino. Kumwamboko kunalochita malonda osiyanasiyana, makampani ndi mabungwe akunduna wa zamalonda za umoyo, za ulimi ndi ena. Ndipo mwambowo umachitika pamutu olimbikitsa kutsatira malamulo a milingo ya zinthu pofuna kupereka chikhulupiriro pa malonda. Charles Pensulo, MBC, Blantyre. Anthu ochita malonda omwe achite nawo chionetsero cha zamalonda chaka chino mu mzinda wa Blantyre akuyembekezera kuonjezera ukadaulo watsopano pamene amachitira malonda awo pamene chionetserochi chikuyamba mawa lachinayi pa 21 Meyi. Chionetserochi chikuunika ubwino okhala ndi chuma chokhazikika kupyola mukupanga katundu. Izi ndi zina mwa zomwe anthu ochita malonda awa ayankhula pokonzekera mwambo ogulitsa omapaka otsegulira chionetserochi. Takonzekera bwino kwambiri monga mmene mukuonera mu chithunzimu kuti we very ready kuti mmene mawa tsiku likuyamba alimi onse ndi ena amene ochita za malonda abwere pa stand ino ya Sitco. Tili ndi mbewu zosiyanasiyana zimene tifuna tiwaonetsere malingana ndi mutu wa chilinganizo chimenechi. Ife tilede kunena kuti taonetsera Malawi zimene Sitco Malawi timachita. So ifeyo pakutha pa chionetsero chimenechi tikuyembekeza kunena kuti alimi ambiri kuno ku Malawi azindikire kunena kuti akhoza kupeza mbewu polipira mbewu pang'ono. Tili ndi njira imeneyi ku Sitco cholinga chonena kuti munthu asapsinjike malingana ndi zachuma mmene zikuyenderekeramo. Ndiye tinabweretsa njira yonena kuti mulimi akhoza kulipira mbewu pang'ono imene tinayitsegula pa 1st of April tidzatseka pa 30 September kupereka danga la miyezi 6 kwa mulimi. Komanso tikufunitsitsa ndithu kunena kuti mulimi azindikire kufunikira kogwiritsa ntchito za mbewu za makono. Chifukwa chonena kuti mukudziwa ino kunena kuti tikapitirizabe kumachita njira zachikale zija mulimi amakhala kuti akunonga nthawi yake komanso ndi chuma chake. Ine tikufuna kunena kuti mulimiyo azindikire ndithu kufunika kunena kuti abwere ku Sitco kudzagula mbewu za makono ndithu. Komanso alimi azindikire kunena kuti amene ife tikuchita ntchito yabwino alipo ena ambiri kunjako amene ali akambelembere amene amafuna ndithu kuti ambere mulimiyo pompatsa mbewu zachinyengo. Ndiye ife a Sitco tatengapo mbali ndithu kunena kuti mulimi atetezedwe. Ife takonzekera bwino kwambiri pomwe mukuonera kuti tikukonzekera ndipo
ma preparations athu ali mkati, zonse zili mchimake, tikungodikira tsiku la mawa kuti lifike kuti anthu taonese zimene Lilongwe Dairy Marani imapanga. Tabwesa matundu osiyana-siyana, tilinso ndi katundu watsopano amene tikupanga kuchokera ku soya, tindi soya, mkaka wa soya, tindi yogurt wa soya, ndi zina zabwino zimene ife tabwera kuti tizaonese. Ife makamaka kubwera kunoko tikuyembekeza kuti tikumana ndi makastoma athu ambiri amene ena amakhala kutali, mwina alibe kuthekera kukatipeza komwe kuli kampani yathu, koma kukhala kwa kunoko atifikira ndipo akhala ndi mafunso ndipo tayankha mafunso awo, komanso tindi chikhulupiriro tipezanso ma business ena atsopano makamaka poti ndi international trade fair, ndi trade fair ya maiko osiyana-siyana, mwinanso kupezanso msika wa maiko ena akunja kuti tizikasiyako katundu wathu. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona za ulimi yati ndiyokhudzika ndi kulephera kupanga phindu kwa mabungwe ogawa madzi a Water Board. Chionetsero cha zamalonda cha chaka chino chiyamba mawa pa bwalo lachiwiri Trade Fair mu mzinda wa Blantyre. Ndipo luso la makono kupanga zinthu lomwe mu Chingerezi likudziwika kuti Artificial Intelligence AI lasintha kachitidwe ka zinthu pa dziko lonse kuphatikizapo mayimbidwe. Takulandiraninso ndipo papitirani nkhani zathu. Bwalo la Chief Resident Magistrate ku Blantyre lapereka masiku 5 kuyambira pa 16 mpaka pa 19 Juni chaka chino kuti lidzamve umboni oziteteza wa Awim Aska omwe akuyankha mlandu yokhuza nkhanza zogonana. Oweruza milandu po Chiocha wapempha masikuwa oyimira atayankha mamaka oyankha milandu Michael Goba Chipeta atapempha nthawi yowonjezera kuti amalize kutolera umboni pa nkhaniyi. Ruth Chinangwa akutsatira nkhaniyi ndipo wadza ndi ripoti ili. Oyimira oyankha mlandu Michael Goba Chipeta anati mbali yawo ili ndi mboni 16, koma anali odabwa ndi ganizo la mbali ya boma lofuna kuti bwaloli lichotse belo ya oganiziridwa pa zifukwa zofuna kuchedwetsa ndondomeko yakumva mlanduwo. Koma poyankhapo pa nkhaniyi oyimira boma pa mlandu a Victor Jerry anati anapempha bwaloli kuti lichotse beloyi kuti mlanduwu uyende msanga polingalira ndi kusadalirika pa zochitika za oyankha mlanduwu. Alandira kalata kuchokera kwa azilongake WIP Aska mnakuimbira mlandu pa nkhani imene omwe iwo amatifotokozera kunena kuti ifeyo takhala tukamba ndi mbale wathuyu kuti zomana panga zizoyenera andi amesisa kungati singati convince chichewa chaiti ngati kumunyengerera kuti mwina tangovumirani zinthu zizithe komano mwene wakeyo anakana, koma chomwe anauza ndionena kuti zonse zili mchimake padakali panoko ndilo ayawanga zomwe tagwirizana ma statement athu sitiapereka nthawi makhoti ananena kuti tipereke ife ma statement athu tikapereka kutatsala masiku ochepa kuti kesi ilowe ku khoti. Oweruza milandu po Chiocha wati adzapereka chiganizo chake pa pempho lochotsa belo ya oyankha mlandu bwaloli likakumananso. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Luso la makono popanga zinthu lomwe mu Chingerezi likutchulidwa kuti Artificial Intelligence AI lasintha kwambiri kachitidwe ka zinthu zosiyanasiyana pa dziko lonse kuphatikizapo mayimbidwe. Pogwiritsa ntchito AI tsopano ndi zotheka kupeka uthenga wa munyimbo, kuyika zida komanso kujambula kanema wa nyimbo mu mphindi zochepa. Kubwera kwa luso la AI pa mayimbidwe kwadzetsa mafunso pakati pa magulu osiyanasiyana kuphatikizapo anthu oyimba, ojambula nyimbo, otukula luso loyimba komanso anthu okonda nyimbo okhuza tsogolo la luso la mayimbidwe. Simeon Boyce ndi Themba Mwale alemba ripoti ili. Uyu ndi kanema wa nyimbo yotchedwa Dalitsani Malawi. Nyimboyi komanso kanema wa nyimboyi azijambula pogwiritsa ntchito luso la makono la AI.
ndipo anayika pa intaneti pa masamba osiyanasiyana kuphatikiza pa YouTube. Nyimboyi ndi chitsanzo chabe cha nyimbo zochuluka zomwe zayimbidwa pogwiritsa ntchito luso la AI ndipo aziyika pa intaneti. Izi zikuperekera umboni kuti makono ndi zotheka kuyimba nyimbo pogwiritsa ntchito njirayi yomwe ndi yachidule kwambiri ndipo ndi yachangu. Pomwe luso la AI likupitirira kufalikira, anthu mdziko muno ali ndi nkhawa zosiyanasiyana pakagwiritsidwe ntchito kalusoli. Anthuwa ndikuphatikizapo akusukulu za ukachenjede, oyimba komanso achipembedzo. Mphunzitsi wa nyimbo ku sukulu ya zaukachenjede ya University of Malawi, Kondwani Bright Simbota, wati akukhulupirira kuti luso la AI ndi chimodzimodzi ndi luso la mayimbidwe, chifukwa si aliyense yemwe angatulutse nyimbo yoti anthu atha kuyikonda pogwiritsa ntchito njirayi, ndipo anthu omwe akugwiritsa ntchito lusoli akuyenera kuyamikiridwa ngati kuli kotheka. Nyimbo zina zimene zikupangidwa ndi makina a artificial intelligence zikumakhala zokoma zabwino, nyimbo kuti kuyimvera iweyo kumakufika kugunda moyo. Komabe mbali ina watumiza kuti anthu ena amati akadziwana kuti nyimbo ndikumverayo apanga ndi makina a internet sanapanga nyimbo, papezeka kuti chidiki chekacheka. Ndipo mphunzitsi winanso wa sukulu yomweyi, Dr. Peter Okene, ati nyimbo zoyimbidwa pogwiritsa ntchito lusoli zikuchuluka pa dziko lonse, ndipo bungwe lomwe limayang'anira za luso la Malawi Copyright Society likhazikitse malamulo ovomereza ndi kuteteza lusoli. Wapampando wa komiti yayikulu yoyendetsa bungwe la oyimba mdziko muno la Musician Union of Malawi, MAM, Wycliffe Chimwendo, wati akutsutsana kwathunthu ndi mchitidwe oyimba nyimbo pogwiritsa ntchito luso la AI, ponena kuti zipangisa kuti luso lenileni lisaonekere. AI music ndi ulesi komanso ndikupha luso loyimba. Tikamati munthu ni musician ndekuti amakhala ndi luso lotha kupeka, lotha kuchita chinthu chimene chimachokera mu luso limene ali nalo, ndiye nyimbo kaya luso limene kubwera kuchokera ku AI, artificial intelligence, kulikaniza kwathu kuno lisapitike kutero, zikatero zitonongera mayimbidwe. Winanso akuyankhulapo ndi mmodzi mwa anthu omwe amatukula luso la mayimbidwe mdziko muno, Jai Banda, yemwe ndi mkulu wa kampani ya Entertainers Promotion. Poyankhula, iye wati ndi wachikale ndipo amakhulupirira kuti luso la mayimbidwe munthu amenera kubadwa nalo kapena kuphunzira. Ide sindikusangalala nazo because ndikuona ngati zikuchitisa kuti anthu akhale ndi ulesi amene amayenera kuchita music instead yoti aziganiza ndithu akungodalira zimenezozo. Ifeyo generation yathu inali ija yoti anthu amayenera kuganiza, anthu amayenera kuchita practice, ndiyeno ndikuona ngati zikuononga talent ya anthu. Kwa munthu okonda nyimbo, Milos Gunthe, yemwe amakhala mu mzinda wa Blantyre, kubwera kwa nyimbo za AI kwasokoneza kakomedwe ka nyimbo. Iye wati nyimbo imakoma ngati yayimbidwa ndi munthu weniweni osati makina ako. Soma tikadaka chitabe kafukufuku mmene tingagwirire ntchito ndi zinthu ngati zimenezi. Komabe luso la artificial intelligence AI labwera kudzakhala ndipo lipitirira kugwiritsidwa ntchito m'magawo osiyanasiyana kuphatikizapo azamsangulutso. Chofunika ndi kukhazikitsa ndondomeko zabwino zomwe zingathandize kuti lusoli lithe kuyendera limodzi ndi njira zakale zomwe anthu akhala kuzitsata. Kwa anthu amene muwalalikira. Ndipo munkhani za masewero, mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero ampira wamiyendo mdziko muno la FAM, Fleetwood Haiya, wati dziko lino lidzapindula koposa iye akadzakhala membala wa bungwe loyendetsa masewero wa muno mu Africa la CAF. Haiya wanena izi pomwe bungwe loyendetsa masewero mchigawo chakumwera kwa Africa la COSAFA lamusankha kuti akayimirire pa chisankho cha CAF chomwe chidzachitike chaka cham'mawa. Ndipo izi ndisimikize kuti ndi kwa nthawi yoyamba kunena kuti COSAFA ikakhale pansi ndikusankha mwina candidate mmodzi amene akayimirire COSAFA. Mbuyo monsemu kuphatikizako ngakhale chaka chatha kunali mpikisano, kunali makandidate mwina atatu 4, ena enda anapanga withdraw munjira, koma zinali choncho. Kwa nthawi yoyamba COSAFA yagwirizana kunena kuti Haiya amene ali kuyimirira kuno ku FAM kapena ku Malawi ndiye khaya amene akapita opanda kupikisana naye. Kusonyeza kuti pakadali pano chimene chichitike nchongoti tingodikira nthawi kulibenso kuti kapena tipanga kampeni yayi.
so pano tingodikira nthawi ikakwana ndiye kuti muzamva kuti haiya uja sopano ampanga confirm kapena amulumbirisa kukhala executive member. Nimafuna ndisimikize kwa mtundu wa Malawi kunena kuti Fleetwood ukakhala ku CAF sikuti wawina ndi Fleetwood yekha, sikuti wawina ndi FAM yokha, koma Malawi iwina. Pali zambiri zimene ngakusimikizireni kuti Malawi iwina. Ndukamba twanga khale nkhani yokuti misonkhano ina imene mwina CAF imachita kapena COSAFA imachita kapena mpira umachita, Malawi kuno sitinakhalepo ndi misonkhano ngati imene iyi. Musimikize kunena kuti kupita kwanga ku CAF kukabweretsa mpira pafupi, chifukwa CAF ndile bungwe limene limayang'anira mpira pa Africa, continent yonse ya Africa, kusonyeza kuti ndizikakhala nawo pa tebulo imene yoyo. Ndiye kuti chilichonse chimene chika kege wa pamenepo akafikiranso ku Malawi. Sikuti zangu abweretsa alendo kuno ku Malawi, komanso ndikufuna ndisimikize kuti angakhala ana athu aku Malawi kuno tipanga create ma opportunities kuti ana athuso akagwire ntchito kumene ku CAF. Chifukwa zimenezi maiko anzathu ndi zimene akupanga, koma kuno ku Malawi mwina sitinayambe kupanga. Ndi nkhani imeneyo tamaliza nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane na insometo yake. Komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona za ulimi yati ndiyokhudzika ndi kulephera kupanga phindu kwa mabungwe ogawa madzi a Water Board. Chionetsero cha zamalonda cha chaka chino chiyamba mawa pa bwalo lachiwiri Trade Fair mu mzinda wa Blantyre. Ndipo luso la makono kupanga zinthu lomwe mu Chingerezi likudziwika kuti Artificial Intelligence AI lasintha kachitidwe ka zinthu pa dziko lonse kuphatikizapo mayimbidwe. Muthanso kupeza nkhanizi komanso zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Unali ndine Amin Musa ndi nzangayo Tauson Kamalata. Mwakoma nonse. Mwasaba bwanyi nonse madzulo ano yafika nthawi yati makupatsani za nyengo. Pakali pano tikuyembekeza nyengo ya mitambo madera ambiri a chigawo chakumwera komanso ena a chigawo chakumpoto. Tikuyembekezeranso nyengo ya mphepo ya mvula ya mawa komanso yozizirako ndithu kupitirira madera ambiri a mdziko muno kuphatikizapo nyengo ya chifunga yomwe idzaoneke madera ambiri a chigawo chakumpoto mawa mamawa. Mphepo yamwera nayonso ikhale kupitirira kuomba pa nyanja zathu monga nyanja ya Malawi komanso ya Chiwa ndeti ntonse amene timagwiritsa ntchito nyanjazi kuphatikizirapo asodzi tikapitize kukhala odziteteza. Izi choncho kamba ka mphepo zomwe zikufikabe mdziko muno kuchokera nyanja ya Mchere ya India chakumwera kumvuma kumafalikira madera ambiri a mdziko muno zomwe zizozizira komanso zachinyontho chomverera ndithu. Usiku uno tiyembekeze nyengo ya mitambo yapatali kupitirira madera ambiri a mdziko muno kuphatikizapo nyengo yozizira komanso ya mphepo. Nyengo imeneyi ikhaso ikupitirira madera ambiri mawa mamawa kuphatikizapo nyengo ya chifunga madera ena makamaka mchigawo chakumpoto komanso mvula ya mawawa madera ena ochepa. Kudzafunda mawa ndi mlingo kwana 20 kwa Ngabu Nsanje komanso kumangochi kumatiyembekeze nyengo yozizirako pang'ono madera ambiri a mchigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Mawa masana tiyembekeze nyengo ya mitambo kudzafalikira madera ochulukirapo ndithu a mchigawo chakumwera kuphatikizapo nyengo ya mvula ya mawawa madera ena. Koma tiyembekeze nyengo ya mitambo yapatali madera ambiri a mchigawo chapakati komanso ena a mchigawo chakumpoto. Tiyembekezerenso nyengo ya mphepo komanso yofunda kudzapitirira mawa masana madera ena monga kwa Ngabu komanso Nsanje ndi mlingo kwana 27 26 kumangochi komanso kumonkibe pamene kudzafunda pang'ono madera ambiri a mchigawo chapakati ndi kumpoto kwa dziko lino. Mkucha lino tiyembekezerenso nyengo ya mitambo yapatali komanso ya mphepo madera ambiri. Madzulo ano munali ndine Tapiwa Khota Kumoto. Khala ozindikira dziwani za nyengo. We look at one woman's lifelong battle with hormonal imbalance.